Mae fy nghysylltiad I a'r chwarael yn mynd yn ôl dros 2 cenhedlaeth. Daeth y hen daid Owen Davies drosodd o Sir Fôn tua 1860 I weithio yn y chwarel fel saer maen I ddechrau, ac roedd o'n byw yn y barracks am ychydig. Mae'n debyg na fodd ar I adeiladu y bont yma, sy'n rhwng chwarel Vivian a'r ysbyty yn 1886. Roedd o a'i 2 fab yn gweithio yn y chwarel yn ôl cyfrifiad 1911 ac yn byw yn Pentre Castell. Gweithiodd yn nhaid Robert Owen Davies, un o'r meibion, yn y chwarel nes iddo ymddeol tua 1946. Aeth y mab arall I dde Affrica a gwneud ei arian yn chwilio am aur yno. Ar ddiwedd yr ail ryfel byd, daeth yn nhad I Llanberis. Roedd yn enedigol o Wrecsam, ac ar ôl priodi Hilda Wyn, cafodd waith yn y chwarel yn 1946. Cymro di-Gymraeg oedd o, ond buan iawn y dysgodd yr iaith yn drwyadl. Yn naturiol, Bob Wrecsam neu Robin Wrecsam oedd o I bawb. Erbyn hyn, roedd y teulu yn byw yn 5 Faenol Cottages. Un peth sydd yn sefyll allan I mi yw balchder y chwarelwr. I ddechrau, roedd yn bwysig cael addysg dda. Mi ddaru fy mam a'i brawd basio'r scholarship a mynd I ysgol Brynrefail. Ond roedd rhaid I mam adael yn 15 oed oherwydd amgylchiadau teuluol. Aeth ei mam yn wael a rhaid oedd iddi adael I gael rhywun I ofalu amdani. Mae gennyf atgofion plentyndod hapus iawn. Ein bod yn 4 o ferched, chafon ni ddim cam. Allai fy nhad ddim fod yn ennill cyflog mawr, ond cawsom wersi piano, canu, mynd I Langranog a Glan Llyn ac chrwydro efo'r côr, a chario ymlaen efo'n haddysg a mynd i'r coleg. Roeddwn I yn cael pob cefnogaeth I gario ymlaen gyda fy addysg, ac mae fy nyled yn fawr I chwarelwr diwylledig arall o'r stryd, y diweddar Alun Roberts. Gwyr pawb wrth gwrs fel y llwyddodd y chwarelwyr yn yr rhan yma o Lanberis I brynu eu tai yn 1958 trwy garedigrwydd Sir Mike. Gweithiodd yn nhad yn y chwarel hyd y diwedd. Allai I ddim cofio fawr o dristwch yn yr ardal. Roedd yn amlwg fod y chwarel am gau. Yn 1969 roedd fy chwaer a minnau yn trefnu yn priodasau ac yn naturiol yn poeni am y gost i'n rhieni. Geiriau mam a dad oedd ewch ymlaen I drefnu y briodas da chisio. Mi ddaw y pres o rywle. Fe gafodd y 2 ohonom ein dymuniad. Gwahodd ein teuluodd a'n ffrindiau. Flynyddoedd yn diweddarach sylweddolais i'r arian i'r 2 briodas ddod o'r arian redundancy gafodd yn nhad ar ôl gorffen. Y balchder eto.